Mae'n bryd am y frwydr. Stym un man I guddio. Un yn erbyn un, brawd yn erbyn brawd. Pwy fydd yn cadw I nyrf, a pwy fydd yn ymateb gyflyma. Pwy fydd yn colli parch, pwy fydd yn cael y sioc. Y sialens yn syml. Cyn gynted mae'r gerddoriaeth yn stopio, a'r gole'n troi'n wyrdd rhaid gwasgu'r botwm. Bydd pwy bynnag sy'n yr afa yn cael sioc ac yn gorfod cyfaddau ta'r llall yw'r brawd gorau. Sa'n edrych yna fe? Fi sy'n I ennill tro yma. O'n I mor gloi, doedd dim go batteries.